double check ba? Okay na? Diba sanay ko, may kapitado. Oo, mama ko yun. Ayan. Kita nagtubi yung hardlook. Nakikita yan. Ayan. Man na. Waray na. Man na. Alpulan lang ni. Man, taray ka nga. Kaya na nagdugo ini. Waray na, naligo na na. Waray ko kasi butang inulang. Isang Dila paglalapitan, pagkaturog, waray na. Alcohol na agagabi. Nalibon kasi rin una, amat ko. Pabayaan ko na lang kaya nagdugo. Ayun na. Masakit. Bibi. One na lang. Ito ano ni, uro igbaw pa or isakto na? Or didi ada? Ano daw, pero ba? Tagid ako bulpin. Ayun pa ka guys. Ano. Relax lang sila na yung pagko. Ay, napag-try. One na lang. Waray la, ito sina. Oo, bagal ito kagatin na mo. Waray na, human na. Yan lang ko yung human na. Human na. Dan na. Very good. Yay! Waray. Alcohol na lang. Waray na. Bibi, pupunta na niya. Ako nga ni, gimbutangan kipakito. Makatunag-try. Waray lang katuwa. But,